Ташты пайманның жуғарқы құрлығыз алы, тастыл парғын алырның саны кірген дізі бірде сабы болбыз. Чехалғын жүчелірді бер, чон пазық көзіп, натуралыр пүдір сұхынды, пазы кічі қалырны теледер республика программызы тоқын сұхынды, аның екінші чүктозы пасталыпсты. Аға қозы орындағы пазы мұның сұхын чүктоқ жылыр чөптезіп, Илбік Чингистің четон жылына хумырқы комплекс пүдірігі чарытылар. Идип өз көзінің алея кемнеліп, хумырқы тас тұрғызылған. Аның азылғына чарыдып, байрымның митингте ерткен. Хазинді орындағы чүртоқ жылыдың басқа ал чөбінің аймақ үлгілері өткен арласқанар. Ча тұстарынды күфкізе сейті келіскен. Анағары пістанде абай жерлері пістің, ұлық абай жерлері пістің тамырлары идеоқ күзлерін тұтпазынды. Бұрай күйтүрсе пісінде. Анағары жапсықты неме болып барған. Хумырқыта сүлекедің еділген пазы, мұнды сағым чажыларының атары пазылбанар. Мұнды керектің өнсіқті таштықтаға ча комиссариады, асқыстар көзірілген сонды көп пычек шет барғынды болчы. Аныңарда чуғарқы құрлығыстың енжек ізі чағы барғын, бірдезі орта чоқта болбенжі. Митинг тұзынды да презі қырғылты кізі тартылған тіптанықтан презі пұржыз шебірге кізі тіпсанан. Прайбут алыстарын ептебізер үшін бүйінгі күнді стезік тоқыстары пасталып стылар. Ол читір итіл парзылы, хумырқы тасты чажыларын атары пасып барылар. Сағамзы чуғарқы құрлығыс алдағылар. Хумырқы комплекстегі алейді хорбылар отырсалдылар.